Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte görmüş olduğunuz gibi pratik yeni doğan bebek patik örneğini yapacağız bu videomuzda. Patiğimiz için kullandığımız ipimiz Alize Happy Baby. Şiş numaramız da 4 numara. İstediğiniz iplerle yapabilirsiniz yine patiğimizi. Oldukça basit. Şimdi anlatıma geçebiliriz. Patiğimizin başlangıcında önce şişimize 24 tane ilmek atıyoruz. 24 ilmeğimizi haroşa şeklinde 27 sıra öreceğiz. Onu da önce şu şekilde başlıyoruz. Bu şekilde ilk sıramızı başlıyoruz. Sonuncu ilmeğimizi şöyle düz şeklinde örüyoruz. Şimdi arka kısmını da yine haroşa şeklinde devam edeceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi öne geçirip yine haroşa örgümüze devam ediyoruz. Ön ve arkadan sürekli bu şekilde örgümüzü devam edeceğiz. Toplam 27 diş haroşamız olacak. Yani 27 sıra bu şekilde öreceğiz. Bu şekilde arka kısmını da bitirdik. Yine aynı şekilde şöyle dişlerimiz oluşmaya başladı zaten. İlk sıramızı örmüş olduk. Şimdi yine aynen ilk ilmeğimizi örmeden alıp haroşamıza devam edeceğiz. Haroşamızı bu şekilde 27 sıra örelim. Daha sonra videomuza devam edelim. 24 ilmeğimizi bu şekilde 27 sıra haroşa ördük. Şimdi kesme işlemi yapacağız. 7 tane ilmeğimizi keseceğiz. Böyle 2 ilmeğimizi bir alıyoruz ve kesiyoruz. 1 2 7 tane ilmeğimizi kestik. Şimdi ön kısmındaki şu ters ve düz işlemini yapacağız. 7 ilmeğimizi önce 2 sıra haroşa öreceğiz. Bu şekilde 2 sıra haroşa örelim. On 17 ilmeğimiz kalmıştı geriye. 17 ilmeğimizi önce 2 sıra haroşa öreceğiz.
Ve bir sıra haroşamızı ördük. Şimdi bir sıra daha örelim. Videomuza devam edelim. Bir sıra daha haroşamızı ördük. Düz örgümüzü yapacağız. Şimdi diğer sırada, yani iki sırada düz örgü öreceğiz. Önden düz örgümüzü bu şekilde örüyoruz. Kestikten sonra iki haroşa sırası, iki düz sıra örüp patiğimizi ilerleteceğiz. Yapacağımız işlem sadece bu olacak. Şimdi ilk düz sıramızın önünü yaptık. Arka kısmı da biliyorsunuz düzde ters şekilde örüyorduk. Ön kısmı da düz olsun diye. İlk düz sıramızı ördük. Şöyle göstereyim. Bir sıra düz ördük. Şimdi bir sıra daha düz öreceğiz. Bir sıra daha düz örüp videomuza devam edelim. İki sıra düz örgü işlemimizi de yaptık. Şimdi ters örgü yapacağız. Dediğim gibi ön kısımda aynı bir şekilde iki haroşa, iki düz, iki haroşa, iki düz şeklinde yapacağız. Ters, yani haroşamızın başlangıcında şöyle göstereyim. Sonra iki sıra daha haroşa öreceğiz. Yani şu sıramızı bu şekilde haroşa örmeye devam edeceğiz. İki sıra haroşa öreceğiz. Sonra iki sıra düz öreceğiz. Yine iki sıra haroşa ve düz şeklinde örgümüzü ilerletelim. Daha sonra kaç sıra haroşa, kaç sıra düz ördüğümüzü de videomuzda görmüş olalım. Haroşa örgümüz ve düz örgümüzü yaptık. İkişer sıradan haroşa örgülerimizi saydığımızda ilk bu kestikten sonraki iki sıra yaptığımız haroşa ile beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane haroşa sırası oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de düz yaptığımız sıra oluyor. Şimdi patiğimizi artık kapatacağız. Ve artık örgümüzü bitiriyoruz. Bu şekilde yine kesme işlemi yapıyoruz. Ve patiğimiz kapattık, bitti. Şimdi uzun bir ip payı bırakıyoruz. Dikerken lazım olacak. İpimizi kestik. Bu şekilde düğümümüzü de kapadık. Şimdi patiğimizin dikim aşamasına geçebiliriz. Patiğimizi bu şekilde ters çeviriyoruz. Önce ön kısmını birleştireceğiz. Daha sonra alt taban kısmını yapacağız. Ön kısmını yaparken iğnemizle ipimizi geçirdik. Hemen ilk boşluktan şöyle terleyerek ipimizi iğnemizle
şekilde geçiriyoruz. Ve bu şekilde ipimizi geçirdik. Şimdi ipimizi bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kısmı sıkı şekilde bağlıyoruz, ön kısmımızı. Bir düğüm daha atalım. Böyle ön kısmını diktik. Şimdi taban kısmını yapacağız. Şu kısmı, ön kısmının tabanını yapacağız. Şimdi iğnemize bir ip daha geçirelim. Şimdi ön kısmını dikmiştik. Bu şekilde çevirip şurada ilk başladığımız haroşa kısmından iğnemizi yine terleyerek bu şekilde patemizin bu sefer ön kısmının tabanını yapıyoruz. Bu şekilde çektik ipimizi. Yine ilk burunda yaptığımız gibi ipimizi burada bağlıyoruz ama bu sefer tabanı yapacağımız için çok sıkmadan, çünkü tabanı da dikeceğiz. Şöyle hafif bağlamamız yeterli olacak taban için. Bir düğüm daha attık ve bu ipimizi iğnemizi geçirelim. Şimdi bu tabanın şu yan kısımlarını, yani şöyle tutunca şuradan ilmeklerimizi dikeceğiz. Karşılıklı dikip ön kısmın tabanını da yapmış oluyoruz. Şöyle şuradan da geçirip ipi tekrar bağlayalım. Ve iplerimizi iç kısma getirip şöyle şuradan bu iplerimizi de aynı şekilde geçirelim ama sadece bir tanesi de kalsın, çünkü şu şekilde patemizi katlayıp yan kısmını ve alt kısmını keseceğiz. Yan kısmı için o sonda bıraktığımız uzun ipimizi kullanacağız. Şu dik kısmı için bu iğnemizdeki ipi şöyle başa getirelim. Bu iplerimizi keselim. Diğer dikime geçelim. Şimdi yan kısmının dikimini yapacağız. Önü ve alt kısmını yaptık. Şu şekilde patemizin boy kısmını getiriyoruz ve bu kısmı dikiyoruz buraya kadar. Şimdi dikme işlemini şu şekilde ilk yerden geçirelim. Ve dikme işlemine şu
Şöyle yan kısımlarını birleştirerek devam ediyoruz. Bu şekilde yine şuradaki iplerimizden biriyle bağlayıp ipimizi de sabitliyoruz. Şimdi taban kısmını dikeceğiz. Yine ipimize iğnemizi geçirdik. Şimdi buradan yaparken şuralardan değil ama şu haroşa sıralarımız var ya, oradan geçireceğiz iplerimizi. Hemen karşısındaki haroşa sırasına, tekrar yanına, karşısındaki haroşamıza, yine aynı şekilde karşısındaki haroşa sıramıza, bu şekilde son taban kısmımızı da birleştireceğiz. Böylelikle patiğimizin artık bir tek pompon takımı kalacak. Metin Bey, ne var ya? Çok şey biliriz. Biz de zor açılıyorduk. Artık kolay açılıyoruz. Dardanel kolay açılıyor baba. Deezer'ın varsa manavda bak var. Her yerde, her tarzda müzik. Tek tıkla Deezer. Deezer Premium 3 ay ücretsiz hemen indir. Ve o şey boş. Yok. Ay ben kazandım. Yok artık anne ya. Oğlum bizde boş yok. Bizde de boş yok. Ürünlerin bir fırsat var. 1 litre Fanta alana 1 litre Sprite. Hediye daha da uygulamasına indir. 1 litre Fanta senin kapak altındaki kodu gir. 1 litre Sprite senin olsun. Hepsi kalıyor. Efsane cuma fırsatlarını kaçırma. Efsane indirimler yapıyor. Alışverişlerde ödemini Akses'te yap. Taksitlerini sıraya öde. Uygulamayı indir, alışverişe başla. Şöyle topuk kısmından içeri çekiyorum ipimi. Burada da ipimizi sabitleyip artık dikme işlemini bitiriyorum. Ve ipimi kesiyorum. Artık topuk kısmı bitti. Bu şekilde. Şimdi sadece ön kısmımızda pomponumuz kaldı. Takılacak. Pomponumuzu takalım. Ve daha sonra patiğimizin artık
son haline getirelim. Pomponumuzu da yapıp bu şekilde patiğimizi iğneyle sabitledik. Artık patiğimiz bitti. Bu şekilde hazır. Ve modelimiz bu. Bu şekilde. Umarım anlatımımızı beğenmişsinizdir. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.